Selamat siang teman-teman, kembali lagi ke channel saya, Sarah Vlog. Di video kali ini saya ingin masak ikan goreng hasil pancingan suami saya hari ini. Bumbu yang pertama, bumbu yang halus, bawang merah, kita masukkan bawang putih 3, jahe, kunyit yang udah dibakar, kita kasih bumbu setengah sendok yang udah di udah merata, ditunggu kira-kira 15 menit. Ikannya udah matang, garing sekali. Udah kan teman-teman, jangan lupa dukung channel saya dengan cara like, komen, dan